Sik sido langkang arloke akapre khaya tumati non tribalan ke vote thordun longle. KSA Samson Terona roa hinpen education lapen social for tria puthak ninga klong kapater pipon. Sik sido langkang arloke akapre khaya tumati non tribalan ke vote thordun longle. Karbi Anglong angkang piarlo AP Chelsea amai puje ai kathara hinpen kaningje pon 5 sidola putha servan kep alam thela pen panchajuti raj abangta 6 sidol along ke thaponangji puwa puthak non hejong MOU puthak PIL ke bipon pen ke hayabang phu rensing be aphan karjupon ahut nangkapachini dona puthak arjupon iksina. News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Lalu nilita teklong lo है YouTube long ansi nun peklang lo अरे कथा रसंगों की पु बंके बंग tek ceremony lo pot la bang ninge lo है ninge lo sita servan cap amen irana salang lagi pu mane article 243 along ala ग्राम पंचायत kudu ग्राम पंचायत माने पंचायती राज लाके 5th schedule 4 angdeng schedule administration lase halaso horbu bangsi amen lar phagaba ladake servan kep pudelote chokloge kusiku lase laso hormu bangke lake akapte gelo 6th schedule kipri hormu loge 5th schedule hormu yong si 6th schedule long bandat loklongte 6th schedule kipria akam manglage atema 6th schedule kipria akam puya apni manglando alangli ke 6th schedule pulok se APHL se longda uvi mi tum hala paro sidong bangke alangli ke claim mangyong si 5th schedule bang 6th schedule long ban nang ipro lage 6th schedule kipria akam lo ase 6th schedule kipria akam se lila alangli ke claim lo pro 6th schedule la pangtang nang 6th schedule akam claim nang pula sola mangi datam sudah nono bang langsung sedikit berarti. Lasi isi alam punang pulote, latu ke 6th schedule pangtang nih bukan India amen pensi 6th schedule kan kipria kam siklem. Lasi 6th schedule kupulnya puji ya, sudah 6th schedule long mana isi akakam ke bangke alang li klaim dalo lasi labang cokci. Non isi alam punang 6th schedule yung si prilo pulong de isa kisung mang kedoyi pilo. Kisung kedoyi bang lahen lo article 330. Bharat Kachari arona lo article 330. 330 bang provision lahen lo je 6th schedule area long kedo. Akhe itu जैसे मैं ट्राइबल तो हम फंसी वो लोकसभा लोंगता रिप्रेजेंटेशन बांके इंश्योर नहीं पुसी सीट रिजर्व लोकसभा सीट रिजर्व उनका भी हम दिमासा एमएलए सीट मोकता रिजर्व लता असेंबली लोंगता इंश्योर नहीं लपेन कार्बियांगलो काउंसिल लोंगे दो सीट दो अंता इनको सीट कॉन्स्टिट्यूशन तेंको ते रिजर्व दाके नॉन ट्राइबल तुमके इनोता थ्रू सीट लोंगे इलेक्शन सीट नंग पार्टिसिपेट लोंगे total asit masih reserve laso article 330 ateng bagi lasi jongsi labangso a 5th schedule bang mane article 243 pulo article 243 ateng pulong te lage 5th schedule jongsi 6th schedule long na duto pulong te 6th schedule ke apan ke isi kupuloma attack lo laso 5th schedule kan attack lo pulong te hala article 330 long do provision je ट्राइबल तो हम फंसी ला सोसिट बगे रिजर्व प्रॉपर बंके अवेडेट को लपेन केदामतांग हा काउंसिल चेंगलो पेन नोम आम इसी कार्बियांगलों आरात फन केतनांग लेतुमा थ्रो पेनिली कार्बियांगलों आरात फन पचिनी इंतु ला हेलो जे आर्टिकल 330 लोंग पुलोंते इल्तुम थेगलोनी ला हेलो कार्बियांगलों ऑटोनोमस काउंसिल लोंग पुनो कार्बियांगलों डिस्ट्रिक्ट काउंसिल लोंग पुनो लाबांसो सीट को आनवागेदो
non incorrectro ka consensi do la incorrectro pen incorrectro kung bongsi total si asit bongsi reserve lo lagi sita fifth schedule dang ni choklo kolo da hala so reservation ma ga update so non da practice telang mati non bisaralam umania bihari tumda election thur lo mane bongali tumda election thur lo umane akhai kapre ke tumda tribal kali tumda election thur lo sita aron et ke six schedule havar long ke non tribal amani tumde election ke ki thur ma ji thur long le alang tu butang jok long hai asit si reserve ke lase non tribal amani tumde thur si thur long lahalo ni lagi pachini tu bange jase na ke KSA Samson Terona Roa Hinpen Education Lapen Social for Tria Puthak Ninga Klong Kapater Pipon KSA Samson Terona Roa Hinpen Noa Doya Skola Long Joy K Pen Form Kilong Ponji Aphan Lapen Theng Pia Rong Aki Joy Pen Kepalong Ponji Aphan KSA Abran Satumalong Kahumri Damji Aphan Perang Kia Mai Pen Chuning Ripon Alang Litum Kaning Je Pon Alam Thele Arjupon Iktha News Desk Report Public TV Karbi Anglong तो पिनी 24 July 2024 Karbi Lochar Liasong Nijang Karbi Anglong Mate West Karbi Anglong District Committee pen helitum Harangke Mai Panangkok Lamthi Apan Harangke Mai Damde Aprang helitum Chupachini yang Dengdo Si Aprang si nilimen Sarthirong ha nili West Karbi Anglong District Committee Amai Puiglo Apan niliar itu dengan agen itu berdasarkan dalam Commission of Finance Pacining deng lo aprang si lapen Karbi Lochar Liasong pen aprang si keropat diri piglo na media of course de injir tum ha pini jasemet pen nitum labangso press meet hanang kok alam the kela puson ya no je aning kan wang le langdam nang bote ilitum Karbi Lochar Liasong pen sami langdun dire petipot labangke Jawahar Novodaya Vidyalaya selection test abang itu kai kira tong dire pasi asi JNB labang so puthak ko se pini chat se met pet ilitum law harangki amai nang phalam thela puan lo je ilitum kar West Karbi Anglong district ta isi kethe dunga district harak ba langdam nang bote isi itu mesen facility nang ke wan pi government ma central government tum dolo hala bang so school men itu parum dam be pini JNB puan lo JNB lage do ke boithat langso hongkram West Karbi Anglong nang sidolo sitame ile tu maningkan bang le langdam busa itum ST candidate matela SC candidate kai kita kom dun big ka posi pininga bang ke Karbi Lochar Liasong masi the semet pen itu initiative edolo nasi nili tu mala da ka principal penas alda ka staff tu men jingki chathansi ki ongdung a form san nili tu nong pin nang le galo sinil tu labang so ongjai pen ka pachini ke atok anu ke do akar bi arat do ana phan ke labang so facility mate labang so JNB long admission ke palong tu ji mate ko son si a procedure samukha nili tu nali tu matino wan ikang tu nan lo pini ele tu jathanam na JNB polotan te asak procedure sinini ile tumbang ke pining ningkana phandong labang so ile tum press meet pur ki phagali selection test isi koram do selection test mate la selection test dam de prang isi form issue bola tu asi form labang form ke labang ilo ani tu mathing ni patlangi form la sona lo lage 2025 upon admission do sita meaning 2024 pensi ke apply bang ke lem nanti abang last date of lasu a form ke apply bang ke 16/09/2024 si last date form submission lasi nili tumi pudami bang ke je ki ongdung Karbi aratsta nangli tumjong si ake joy a facility to endun gangtung bote nangli tuma soma rasi lopa taking tung bote ake joy pen class 6 lapan up to class 12 ange nangli tum free of course se dakchali dong ke do ke thak pen ke chenglo ke cho ki jun lapen ka charli amkha ta kolom bui ang ton ta hala tak pen ake joy pen si labang so a facility nang
Stami ilitum ke papi hu pakai kai kita ilitum labang so facility cuan nun kai kede la kopi pininge ilitum karbiang long karbia raddo an sita tur pak pen labang so facility cuan nun back nang gitu karbilo chali song pen itu waidak pada kelas sabalam bajini poning tum lapen ajak procedures do lada son ko PNC claim nang ma pulu tangte pini government a school mate private school pu aso facility government tum thakte sita isi ka chini make nang subject isi udai school la pen number tu la student ma hala ke do atum nang si la particular GNB school mang ke apply dum nom choji asi apan ajak provision professional selection and admission aso procedures do hala so procedures song silang dami pulotang te admission ke anda ajak a candidate atum mang ke itu makar birat ke nang ngarti mane arta amhange the la acheklo aninkanta halatum lang yati te ilto makar biara ke ni arta lalo le pa kobius admission non de la pulason a question ada ko already nasi labang so ongjai ben sana litum bana pachini le thorlo admission ke long dun dechi te labang so pirthe kachi nahi atarik ke labang so class 6 admission je palong dun te 01 05 2013 amhange the atum si admission bang long lapen la so angbong an ke 31 07 2015 labang so angbong an atum sumar amhange the atum bang an ke muning a farman bage admission ke long duni chances dolo jongsi ilitum kiri lapen kenang sot a documents anjong si ilitum furnish contact bolo tangte alabang so ke long dun de jipu ilitum long hangna tawi lasilalo labang so hongjai ben bachini le thor lo nilitum karbilo charli asong pen pininge forma mukha jong sedang contact ji pute nili tumanang contact go lapen branch tin samin tum form long nabi pini west karbing long sa boithalang so pen ke chenglok kolonga sadgaon jengkha kiruni apaipu jirigendeng amri chinthong lapen ke langnipi hala bang so anap KSA branch committee tumle nali tum umri dami ka chok ate form long po hala so form fill up lo te puthot nili tum KSA long nang submit ignot nili tum nang pon pipo labang so aku online hap sunangi hala so online ke tap nali tum ake joy ben nili tum nang claim pon pipo asi labang so form la ke fill up that api puten nili tum nang umri thuig ngot so form nang so submit thuig ni so form submit that puten nili tum online bang get nilitum sipat hapon po nilitum ke hapen mo nalitum han puthot isi a message langji so ke tok jira lo copy si ke fill up ning ma hala bang ke mo nalitum bang lo te chingki je than long po apen copy document si ke naing ma ke mo nilitum nang than ni po ang tonala nili la so hongjai pen pachini pe ro ne de pai sa nalitum ki ongdung akar biarat bang ke meaning ke nalitum nang make rangon je disi a platform nang ke ban pilo kar bilo char le song ke aning kan bang aning kan thar itum education tech nang ji pu rong atok rong bot rong susan itu education awareness bang pipik lu setelah son a platform itu nang wan pilih gerang sitame dalam pining bang ya a platform nang wan pilih nang isi beta ke medo sulang karbilo chale song opan pini app jang amren DFO ala district divisional forest officers alang di bensa isi beta ke medo amrit Riksya आंदोलन 2024 अपन सी इसी ऑनलाइन सो रजिस्ट्रेशन करी तो नहीं सो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करी तो लोपोते जसमेत पेटला कितियो कटुमासिला प्रेफरेंस पीजी बसिको हला सो बांके अक्लिम गेलों पोनी के ला बांगे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ओना ले गेलो सेता इसी फॉर्मेलिटी दो ऑनलाइन अप्लाई ना को हला ऑनलाइन फैसिलिटी ता एतुम कार बिलो चले सो मसे रापो हला बांग सो के क्लेम जी के दाम जी बांग अमोटन अंत कार बिलो चले सो मसे क्लेम पोनी को साला दा केलों पोंजी बांगे आगोर लोंग लोंग जी Sondon boga sondon aromong di apen isi bang nyoho theng pilong di asi ala asa aku pini aso theng pilong langsam la importance la tinta theng pibang ke alang itu non to amat ke available lo bosiku agor mahagoni la pen sondon boga sondon la bang ke la registration kon ma ke apply do na to an ma ke la so tengency mo aku distribution bang ta bang sila so bang ta karbing long arat ke long le ke iksiun elang pot isi mahaguni ta isi valuables timber lata matadang mo purang tela sinang litum ahem ethang yong si
meaning when it chong after 15 years the maturity bang ji hala bang so facilities ta litum chedeng do next na la bang ta niltum kar bilo charli a song pen ang humring no opini ke amen ka thap ning a procedures ko son ma ke claim ning ko son se thank you rong ke palong do ning ma ke nilitum kaduk kavita kar bilo charli a song asi daitu en pon hala la sami di kar beng long arat la so media hong jai pen pachini lo la bang so facilities ta nilitum chu en do ning ancholo kardom hala tuma direction a thing pulong te the farmers pen wrong koi pg busi pulong the farmers pen wrong koi the registration la hai per registration no 20 seedling people la plan seedling people online registration ke pen apen amasi pan cheng pon idiat po komani pulo do pulong te nili tum screen long sa metum contact number chipik that po hala so teng pen nili tum mana contact ide chalo documents bangke mo hala so apply usi nili tum nang kan pon ko Lakhain koira phonilip constituency ke parlo koila matia hawaralong jakhong poa chikloni phaing koyarni aner lo porphai krihini apor rongasa rongarat lapen student and youth council atum duar baguri lapen nilipalong elephant corridor lapen tiger project pu ajoini kedamtang jakhong poa chiklu malam mukrang ingleng Supreme Court along PIL pidera joini pen sangti arlong abiha ke claim atuma phan anta East Karbi Anglong Forest Department DFO atuma hin pen kangkir piche ka joini rad atum kisung chetong nang koklo lapen prabjin pen mukrang ingleng Supreme Court along PIL pidet puthot chen thuserak nangji pusi pherangke mai ke pado ponahu sodak pen ningje pon Mukrang Ingleng Sericulture Colony di Fualangli kedamtang jakhong poni phaisar kebarni Supreme Court along PIL ajoini la so putha nitum chekroi dunde lapen prabjin pen che withdraw serak nangji kali pulote sodak pen pachini athe lakhaing koira phoni lip constituency chuki hola koilamati lapen lakhaing koira trok duar baguri deithor malam ingnam aingnar adondi corridor lapen bongkroi kedoa dim tiger project pu kupusi kiputhekma ladake ha phipu arni pensi nilitum kedola pen kalioni alang roy along sangti arlong mahaldar atuma phanta forest DFO atuma hinpen kangkir pilap ajoini ronga kisung dokoklo lasi prabjin pen mukrang ingleng alang lisita Supreme Court along PIL pidet puthot chen thuserak nangji lapen is Division Forest DFO alang lita prabjin pen sangti arlong atum sai ke claim kangkir pilap aputha ingpu thuserak nangji alang liaja kongdo ingkir ta thek lapen puthot ingpu ta thek kedamtang ha komentu pen loni sangti arlong mohal daratum aphan nonason sangti arlong abiha ke claim atum aphan men kangkir pila puke ave mati non kikhi bom DFO ka phere ke dokok ma puta arjupon me alam pu panjan hirhiriri lapen ganga garo adung kalionia langroi karbiang long lapen golaghat Assam district ahoike la kalionia langroi henlo bonta arniwang ta hapu parai golaghat district asangti arlong abeha ke claim atumke phurpon bom lo sita hapu phanke inkir ke sita lapen longli phelangke rongrop chokim ther club aphet non men lapuson ingnar bongproi ki biadim ke nitum chekroi dun thekthi lapen mantu neta kroikri pusi pherangke maya long nile phabar karbi rong saramai KRAA amaipu rajteron lapen ari sang huatum lapen hapu student and youth council bukajan district amaipu edition lekthe anti corruption youth power of Assam Karbi Anglong aro amaipu Mohendro Kathar lapen rongarat atum pherangkia mailong kedopona hot sodak pen DFO lapen mukrang ingleng atuma phan pachini pon lasi ang tonalam alang litum penle arjupon lona nilif pen nilituma pherangke tharson teron nangke lo berta public TV Karbi Angla topini nilitum nilip arat amen pen nilitum pini tongsekot pen media bitung aphan ke phanak kok alam the ke la puson lo asi ke dam tang porahut nilitum arjulong lo ke hai mukrang ingleng JJM JE pusipu
alang li rong bangke daitor pusi chini dun la penon ke dobong ke dipu pusar jilong lasi alang li pen la non iltum dwar bagori la pen nilip hawar aphan isi bangke isi la eco sensitive zone puat join pen ilitum la kadogo ve karbiara tum kidu along li phelang along antame kajironga area sonsi parlo det poson si nilitum jilong la pen la bangso puthak guwahati high court along silang li case ki pidam busar jilong la sila so join ni ladak bepar behar tum tame penana ki sung sondu la pen nilitum ladak nili barat atum stame la bangso alam kar jilong pen ning duk parpik lo la pen ning kipung ason lo pinia bangkan nilitum media la bangso press meet ke pha nang ko the bangke la lo athe bangke nilitum ladak nili phawar bangke nilitum ke kajironga area puri re la pen ke la bangso long mo nilitum apranga apana kisung ke dokok ya son nilitum chi theklong athe bangke ladak long le phelang ka dogobi yong si nilitum eco sensitive zone matang area puri lok le putangte nilitum aphan mo ladak nili bararatum choklem chodama warsai la pen ka dogowe long le patta ke long ya tum antame ke long le deje angring la puson si thetando la sila bang so putha bang ke nilitum sodak pen alang phan pim rem lo la pen alang le phan stame nilitum ka dogowe dabilo alang le prabjin pen la bang so ke se bang chi vidroji aphan yong si alang li labang so kes chi video de that pen mo phi litum nili barat dwar baguria raratum akar biararatum akisung phunang kok le putangte nilitum de dwar baguri la pen nili bararatum thur paksi alang le phana bang kai litum action enang kok po alang li no hok le chipatu dam no hok le dostame alang le phan puthod litum nili barat pen dwar baguria raratum pen tuning ri parpik lo prabjin pen labang so kes ki pia putha ka bang kai chi video ji aphansi athe bangke ilitum ladak nili barat dwar baguria rat stame ilitum ladak jongsi forest area matang tela eco sensitive zone jongsi ki puri lok lolipotang te ilitum prangke bangi langa bangke ilitum ladak akisung thektik bang tu char plot lo la pose mo phi ilitum karbiara tum ke do ke thak abang akisung doji ladak longle phela pata ke longja phan akisung do la pen ladak forest area le putang te ilitum da choklem chodama mo bepar be hat pen ka do be panda itum phana ka tora la pa ke siksak do binong lo la posi la bangso ka de je phan la bangso kisung ilitum nili barat ke phophe de je phana bangke nilitum pini ladak hamphanga song do an la pen ke ni to rong ro basar ka do go vet arar dum pen pini apor bangso press meet hoi pen itum alang le phan pachini kang tonga bangke la lo prabjin ben alang le bangso kes chi vidrono jong se chivido de det pulatang te mo penil tung pu son thot se nilitum dwar bagri la pen nili barat thur pak pen nang le phan nang neps nilitum bangke nang le phan nang sai nang kokko lala la se nilitum akimang la pen nilitum non dimana bangke lalo ilitum bangke la bangso eco sensitive zone area bangke ke dam tang por hotame nilitum puri re bangso area long parlo le la pen ke wangi lang por hotame parlo long le pus nilitum rat pen same dabi dolo la se ilitum la non ke dobom choklem chodam longle phelang ka dogo beta itum ning samjin pen ning rong phun pen sinitum choklem chodam long lo posi mo phi la bangso eco sensitive zone ke par lo pen aputhak nilitum raratum sung sedet nangji la pen nilitum nili barat tame la bangso ki sung bang kan itum phojok plot nangji pusi nilitum pini ka do we kar biang long rat la pen la bangso akes ki pida mukrang ingleng jeje ma longa je iya ke hai phan sa militum so dak pen alang phan pini labang so media true pen alang le phan militum dabilo la pen ke labang so case ki pi dama phutha ka bang ke elitum la forest range along forest department along dfo ke hai sta me alang li matha dam nang ye polo pen matha nang ye polo athe bang ke alang li ke overall responsible bang ke dfo ke hai lo labang so phutha ke alang li including sai adpen selang li labang so phutha alang li bang so case along sta make hang nang dia polo seta me lai ho alang li pen thang na ke hang nun ave la pen nilitum dia ke hai pas sta me la bang so putha bang ke nilitum bang ke ning duk jipak lang lo la pen alang li phan la bang so case putha prabjin pen la mukrang ingleng jok jak alang li la bang so a case ka chividro dab je phan ta nilitum puthot akut chuning ri thuwai lo
athe bangke DFO ke hai labangso aputha ka bangke niltum ladak nili barat non ke do bom karbi raratum along wang si dagrong saru basardo sarkari sor komando la perong ke theke ding tumdo alang le tum pencil la ka do ko alam chingki chithan pe me pencil haya alam matela bangso sai deng nang je polo sitame no bangke nilitum nili barala pen dowar baguri ara phan thangnat a concern la pen le tum phan alam nang any pin pen alang le la posona kam ke the matai karbiara kisung e prangalong ki pisung ya phan asai bangke ke klema bangke chok chip piklo posene tum pin rem lo la posene le tum pini ning pung chipaklang lo asi prabjin pen la bangso mukrang ingleng bang la bangso kes bang ka chi vidro dab je phan sene le tum pini lada koila matia rat la pen nili barara tum e chingrum pet pen sene le tum la bangso press meet de tum hang pon lo la lo nili tum ladak nili la pen dwar baguri homosti rat doan tong sekot pen langsung labang soa press meet kipan angkau kalam the aputha kenang kita mi pan fisik lo lasi ladak letar long mate alang li mukra ingleng kes ke pi alam aputha si sabso ni tum kaniya ni pan fisik lo si ladak mukra ingleng alang li jajem long jei alang li ladak nilib lapen duar baguria phan eco sensitive zone pu kapancong det pen alang li karbiang long phan kaphalang no dai phan salang li aning kehang lapen ladak kidu kelak arat tom phan matha thepin pe alang li la poson ke klem alang li kemethena kam alang li phan li tum labang solam ke karjugang tum lapen ladak bepar behalam ta la posona thaglo nili barara tum akiduk akisung chini nai athema ladak non sangti ke bon alam sinili pudami sangti ke bon ke eco sensitive area ke bon nam labang ke nili tum pudam de bon stame non ladak koila mati suke hola ladak lapen number ladak ke puri re dim anat jaga ke the ni tum non ke do bom ke eco sensitive zone le ke do kali nili tum ke an class ne mithang kar biang long le chadi sini tum ke chidu te nili tum phan la posona pa siksa ko pe pot la seladak non la kene la bang so alam ke dievo sada ko pe posi kelang dunne der na li dievo sara ki mila posi na li bang so a situation ma ka chini dun desi na le ke do joy ma la bang so bang ke na li langdun nang ji langdun par siksi ladak ke eco sensitive zone ke puri do wildlife sanctuary puri do alang li tum long map avema map dojibo labang so map ting ba alang li tum piklang ba si labang so case da alang tum deng nai ke immediately pen labang so letter pu pen case pitam pen action pa fit labang so kam ne claim clear nai po la se ni tum hin ba chuni ri ke lalo ladak ni tum nilip dwarbaguri ke kidu ke la gara to ko bane sakti ki chupur pa se asumar school chupa dundo korane kepende hajara ke dun pa se asumar school chupa dundo la an kachali ke ong la na kidu ke la arat ke ong te la puson nange bon bepar beha phanange bon ke nangli mukra ingleng la pen kene dievo sana to risi anai na tum ni toma au sumar to mana pacar dia pasai nali to ingku pinai josi bod lap ji liputang te kase ni to hin panchon lo nilitum ahin manga choni ke lalo je bepar beha phanta ingku pinon lapen ako nilitum ladak nilip dwarbagure phan eco sensitive zone angkang bong nangabi bidaje phanse na choni lo athemo future phan ili to asumar to phan akisung awai kang sekiwan pipot labang so awai kang bang piprai nang po lahelo Pinilakhain ko ratrok Duarbaguri constituency ke parlo Dolamara Kania tok biarong mekar bapura mingtia hinpen EM Richard tok bia phan ke rat ka choha
sonsi kedam tang jakhong po ni phaing koira player ni lakhaing koira trok duar baguri constituency ke parlo dolamara kania tok biarong amekar bapura mingtia hinpen MAC lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard tok bia phan kerap kachohang lasi bapura mingti achor kisu lake ningkan hini andolo lasi nilitum hemalong cheinong chelong an lapen beri bithunga son anta chejor thailo lasi hospital along anta chepon laplo lapen dhoromalen anta chelang piklo bonsita kisu abang kimi angthek avipin lang lasi non kikhibom BJP Sarkar Education EM Richard tok biaphan nangrap dunvek tha pusi kesodet maluti rong pharpi achor bapura mingtia hinpen chuningri pon jongsi matni ningkimi pen kerapji aningki hangabang do lipute GP number 8638820198 alongle nang pisita cho